Weaver, Hughes, yna, o blaen, Rob Hughes, o cyfleiraidd, Dirwyr Cofis ar y blaen, sydd o heibio i Kai Edwards, o gynnu fo fwy yn amser nag oedd o feddwl, Rushton yn sefyll yn gadarn, yn dylia Rob Hughes, Dirwyr Caernarfon ar y blaen, yn ebyn i Ginglwb. Ymlaen, William Hayes, mae'n ti cefn i Edward, cyffyrddiad cyntaf gwych, a mae'n dweud y Cofis ar y blaen. Gol o Didog gan Mike Hayes, y bas ar weledigaeth gan Darren Thomas, un cyffyrddiad ar ei glin, yr ail yn plannu'r bel heibio Rushton, gyda chydig dros 20 munud o'r gêm di chwarae. Yr Cofis ar y blaen. Roberts rwan. Kai Edwards, mae Kai Edwards wedi colli'r meddiant, mae'r gyfle i Rob Hughes, mae wedi methu un cyfle, dyma methu'r ail! 2 gol y mewn munud i dîm Hugh Griffiths. Camgymeriad Kai Edwards, a Rob Hughes, y toma yn sgorio yn erbyn i Ginglwb. Trydydd gol ar tymor iddo fo, ond yn bwysicach mae wedi dyblu mantais y Cofis. 7 munud ar 20 o'r gêm di chwarae. Chrymani teg at y post un pella. Mae'n disgyn yn rhydd i Alex Jones yn wedyn mae Benas. A mae Dan Roberts wedi dod ar Flint yn ôl i mewn i'r gêm. Caernarfon ni mynd delio efo'r gig gornel. A Roberts yn sgorio gol gyntaf o'r tymor i'r Flint. Flint 1, Caernarfon 2. Edwards ar ymwyl Cwrt Cosby, Edwards ar ergyd, o, mae'na di nythu y gornel ychar hwyd. Dim gobaith i'r Ystyn, efallai gath i wiriad bach ar y ffordd. 4 munud ar hwnna'r cyntaf meddi, llael o'r tymor i Edwards, trydydd o'r noson i Caernarfon, Flint 1, Caernarfon 2. Hayes. Llawer o gymorth o, mae'n dacl hwyr ar Hayes, nag, o, mae'na benderfyniad gan Edefarnwr Cynorthwyol wedi wneud. O, mae'n dweud cic o Smotin. Mae Nick Pratt ar Dyfarnwr Cynorthwyol wedi rhoi cic o'r Smotin. Dyna yn yr amser sy'n cael ei ganiatáu ar ddiwedd y rhan ar cyntaf. Mae Dion Donahue rwan yn chwilio am ei gol gynta yn Uwchgyngrair Cymru. Cicor Smotin iddo fo, Nebyn Rushton, 4edd o'r noson i'r Cofis. Bydd o ddrwg i waith i'r Flint. Gobaith i Rushton. Y Flint 1, Caernarfon 4. Fyny, teg at Griff John. Fyny allan gan Roberts. Dacl hwyr. Mae yna Cerdyn Coch. Simpson sy'n gweld y Cerdyn Coch. Felly Caernarfon nawr i 10 dyn. Bradley, mae ddim llawio. Teg at y Cwrt Cosby. Dan bwysau gan Darren Thomas. O, na gic o'r Smotin y fanna, siawns gen i. Oedd o na. A rwan mae'na gyfle i Mark Cadwaladr. Rwy'n llygedyn y obaith i'r Flint. Cadwaladr. Hawdd. Y Ffrind 2. Caernarfon 4. Howard yn peipio i Griff John yn y Cwrt Cosby. Yr ergyd taro'n ebyn Ryan Williams cael ei chlirio mor bell a Sam Hart. Yr groesiad dod i mewn teg at Jack Kenny. Mae'n disgyn ar y post i pell Alex Jones. Mae o'n disgyn dan bwysa Bradley. Thyn ni'n ôl i Cadwaladr. Mae dair i Flint. Fel Caernarfon yn hanner cynta. 2 gol o mewn munud. 2 gol i Mark Cadwaladr. Trydydd o'r tymor iddo fo. A mae'r Flint yn ôl yn y gêm.
Edwards, mae'n disgyn i Bradley. O'n Brasgam ymlaen. Flint yn chwilio am un o'n i'r sgôr. Bradley heibio i Steve Evans. Bradley! O, oedd am y bell. Phillips. Alex Jones, ceisiw'n ddibyn o Edwards. Tackle gan Griff John. Yn disgyn i Bradley yng nghanol y cae. Traed cyflym. Tackle gadarn gan Griff John. Hwna'n tackle wedyn hwyr gan Nash. Ar Griff John, chwaraewch ymlaen mae'r dyfarnwr. Bradley, ddynnu sgwar i Weaver. Weaver cael ei faclu ar y milcwrt Cosby. Mae'n gerdyn melyn i Weaver. Mae'n ail o'r noson iddo fo. Felly mae'r Flint rwan i lawr i 10 dyn. Nid i gynta ar ôl 3 munud am dacl erchill ar Dion Donahue. 5 munud gyffroes o'n blaena. Edwards ymlaen i Howard. Dan bwysau gan Ryan Williams. Mae yn y cwrt Cosby. Y groesiad. Tegat! Jack Kenny mae'n taro'r traws. O ddwy laff. A dyna oedd y cyfla i ennill pwynt i'r Flint.